Алагиры дохтыртӕ скодтой, ныры онг кӕй никуы кодтой, ахӕм операци. Ныр рынчынӕн йӕ бон у йӕ къух змӕлын кӕнын. Ахӕм операцитӕ скодтой Уӕрӕсейы раззагдӕр клиникӕты. Фӕлӕ ирыстойнаг специалисттӕ дӕр фӕстейы лӕугӕ нӕ баззадысты. Сӕ куыст уымӕн ӕвдисӕн. Гатеты Барисӕн йе нӕниздзинад фӕцудыдта 30 азы размӕ. Авдаздзыдӕй бӕхӕй рахауд ӕмӕ йӕ къух ныццавта. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй фӕстӕдӕр ӕмбарын райдыдта, йӕ бон йе нгуылдзты змӕлын кӕнын кӕй нӕу, уый. Уӕд бацагуырдта дохтырты ххуыс, фӕлӕ йын сӕ бон баххуыс кӕнын нӕ баци, йӕ цӕф куыд у, уымӕ гӕсгӕ. Ӕрӕджы фехъуыста дохтыр Агънаты Артемы тыххӕй ӕмӕ йӕм фӕтагъд кодта. Уый нӕлгоймагӕн зӕрдӕ бавӕрдта, кӕй йын скӕндзӕн операци ӕмӕ та йӕ бон кӕй суыдзӕн йӕ къухӕй змӕлын. Ӕмӕ ӕцӕг афтӕ рауад, операци йын скодтой Алагиры районы рынчындоны лӕвар. Фӕлӕ дохтыртӕ рынчынӕн фехъусын кодтой, реабилитаци ахсджиаг кӕй у, уый. Нӕ сӕмбӕрстон вообще дӕр, ӕндзыг мын уыдысты, афтӕ мӕ хус кӕнын байдыдтой, мӕ ныххус сты мӕм уӕд. Артем афтӕ ахӕм хорз операци скодта ӕмӕ уымӕн уже фыццаг операци мын скодта, импланттӕ мын сӕвӕрдта. Сӕрмӕйы фӕстӕ мын сӕ ногӕй систой имплант, мӕ нинӕн къух сарӕзта ӕмӕ уже ме нгуылдз куыд куыста, афтӕ кусын байдыдтам. Хины тендопластика второй этап сарӕзтам ын аутотрансплантант, сӕвӕрдтам ӕй сухожильный каналы, ӕмӕ дзӕбӕх гас кӕны, хорз дӕнцӕг ӕвдисы. Дарддӕр дӕр махӕн дӕр уыдзӕнис нӕ бон ныфсджынӕй дӕр кусын ӕндӕр рынчынтимӕ, ахӕм хорз ӕвдисӕнтӕ нын куы уа, уӕд. Нӕ зӕрды ис афӕтӕн кӕнын нӕ кусӕн уавӕр, фылдӕр ахӕм операцитӕ кӕнын, бирӕ рынчынтӕ ис ахӕм ӕххуысы хъуаг чи сты. Ӕмӕ бирӕтӕ, ӕвӕццӕгӕн, зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц, нӕ республикӕйы ахӕм ӕххуыс кӕнынц, уый.